Tapi lôn rela, kareuna lôn seumantong na su lôn, mantong na geupanyang umu lôn, mantong geubri seuhat lôn. Lôn tem meumaté-maté deumi lôn peutrang, kareuna nyoe sejarah nyang sangat menyakitkan, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham ureuëng-ureuëng. Nyoe sejarah nyang sangat menyakitkan, wahai bansa lôn. Wahai bansa lôn! Nyoe beuneupaham bansa lôn tuah. Jadi bayangkan penyiksaan-penyiksaan rela bansa Aceh. Huh? Han akan geubuka pat GAM, pat pemberontak nyan, pat perlawanan nyan, pat han geubuka, geutem maté. Deumi Aceh merdeka, tadong keudroe, tajalankan undang-undang droe berdasarkan lagée Sultan Iskandar Muda, lagée berkanun Al-Asyi, syedara lôn. Uroe nyoe ternyata bak ujong awaknyan pahlawan Indonesia rupanya. Huh? Pahlawan RI rupanya awaknyan. Huh? Pahlawan RI Teungku meutuah. Maka peureulée jabatan. Huh? Peureulée, Allah, ya Allah. Hai neupaham nyan. Nyoe pasal lôn peutrang. Nyoe ka lôn cok risiko nyang leubeh raya lagoe na. Neutudôh lôn nyoe, neutudôh lôn jih. Watée lôn ka maté barô neuteupeue. Watée lôn ka diramah barô neuteupeue. Syedara-syedara lôn. Huh? Bék peugah, meunyoe gob beurani, geutanyoe teumakot, ka peugah keu gob nyang beurani ini itu segala macam. Huh? Nyoe neupaham. I gob pakon beurani, kareuna ateueh keubeunaran i gob beurani. Iteupeue nyan beunar, i gob beurani. Bék tapeugah nyoe, tapeugah jih. Huh? Pakon geutanyoe hana beurani? Utak kuto, maka hana beurani. Até kuto, hana beurani geutanyoe. Maka lôn peugah, peuboh urat-urat teumakot nyan beudeungon ikhlas tapeubuet kareuna Allah. Nyoe akan teubangkit jiwa beurani, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Jadi, bék keu ureuëng beurani nak keucoba peugah meunoe, nak fitnah meunoe, nak fitnah meudeh. Huh? Dari sejak lôn woe dari Australia, gohlom lôn piôh-piôh. Nyang apalagi lôn peugah dari 78. Lôn jelas keuluwarga, lôn jelas keuturonan. Hana peue jak teumanyong. Peue teumanyong keu tanyoe nyang ka tuha, jak teumanyong jak lé aneuëk-aneuëk miet. Huh? Nyoe nyang sangat menyakitkan uroe nyoe MoU Helsinki, syedara-syedara lôn. Geutanyoe dari thon 78 ka tabeugerak Aceh Merdeka. Sampai pasa nyoe gohlom tatinggai lé Aceh Merdeka. Jak teumanyong lé aneuëk miet nyang thon-thon ban lahé nyan tu. Nyang ka jeuet panglima-panglima droe itu nyan. Nyoe nyang sangat sakét, syedara. Hana dihargai ureuëng-ureuëng tuha lé. Nyoe akibat MoU Helsinki nyoe keuh fase terburuk. Dapat menghancurkan persatuan dan kesatuan dan dapat menghancurkan akal sehat bangsa Aceh. Nyoe keuh MoU Helsinki. Karena dicuca, diracuni ulée bangsa Aceh nyang ulée sebagai patriotis jeuet keu ulée lakmit uroe nyoe diracuni oleh MoU Helsinki. Tajak ikot lakmit lom lé geutanyoe. Nyoe lakée meuáh teungku-teungku, hana lôn beumaksud keudroe. Keutika ureuëng droe hana muphom, nyoe lôn keuh peuphom, hana beumaksud lôn keu bangsa lôn. Maka meunan cit teuntara-teuntara. Baik nyang KPA, KPA nyang ka muphom uroe nyoe beudôh. Teubiet dari KPA nyan, hana peue lé peukong jeuet keu underbow partai, nyan jeuet berarti keu lakmit geutanyoe. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe. Teubiet dari KPA uroe nyoe, beugerak lam keukuatan, kareuna ureuëng droe ka ipeugöt jeuet keu rakyat. KPA hana kon organisasi, kon sapeue, ipeungeut ureuëng droe, hana legalitas sapeue-sapeue. Ipeungeut tok ureuëng droe, peugöt lé stempel, tapi organisasi hana saboh keukuatan inan teungku meutuah. Nyoe harôh neupaham, beudôh lam keukuatan rakyat, nyoe keukuatan nyang paleng rayeuk daripada lisensi peue mantong, legalitas peue mantong, legal standing peue mantong, nyoe keukuatan rakyat, beudôh keumbali. Kareuna wali hana galakée legalitas bak Indonesia. Hana peureulée legalitas, kareuna legalitas Aceh meutanom. Jadi, ureuëng nyoe bék ipeungeut ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum. Nyoe harôh neupaham. Nyoe ka seumaken teugas. Huh? Kareuna nyan nyang diinginkan ureuëng droe, bék lé meusom-som kan? Beujeulaih peumbukaan jih kan? Nyoe ka jeulaih. Preh. Huh? Tapi beuék neusambong jih uroe apabila teujadi peue-peue ukeue. Bék na kira peue. Lôn ka lôn siap pasang badan. Huh? Lôn bloe maté deumi peujuangan. Huh? Nyoe syedara-syedara lôn neupaham, syedara lôn. Jadi bék lé tinggalkan fitnah-fitnah. Bék hana tateupeue ata isu-isu, ata asumsi-asumsi. Nyoe ka lôn peugah lhée boh karakter beuna nyoe, ka lôn peugah sabe tiep malam Tuhan peugah. Saboh, geutanyoe hana meutuka. Bahwa bansa Aceh nyang beutôi-beutôi saboh bansa nyang punya karakter patriotis. Tiep-tiep dihadapkan kemungkaran, kejahatan, kemunafikan, penjajahan, pengkhianatan, wajéb lawan. Siribée goe nanti mati, teutap nyan lawan. Nyan karakter bansa Aceh. Dan bansa Aceh nyoe saboh bansa nyang setara deungon bansa donya. Kon bansa miyueb, kon bansa lamiet. Geutanyoe kon, nyan harôh neupaham, hana meutuka. Beurangkapat jeuet neutinggai, nyan hana jeuet meutuka, beuneupaham. Tapi nyan beutôi lam seujarah, Teungku. Nyoe neupaham beuh, nyoe nyang lôn peugah nyoe lam seujarah. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, nyoe neupaham lom bahwa peujuangan panjang nyang ka lheueh geudeklarasikan oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro di Gunong Halimun, nyang ka jeulaih menyatakan saboh sikap bahwa bansa Aceh adalah bansa nyang meurdehka ateueh tanoh jih, droe hana meurusan deungon huköm-huköm laén, hana meurusan deungon bansa laén, bahwa bansa Aceh beudiri independen ateueh tanoh jih droe. Nyoe jeulaih. Nyoe deklarasi Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Ka jeuet keu peulawan RI. Jak peumeunyeurah, jak koh beudé, jak bubarkan teuntra, jak bubarkan sistem neugara nyang ka lheueh geubeuntuk lé wali seucara kuat. Ureuëng jak bubarkan, jak peutamong lam partai politik, jak peutamong lam NKRI, jak peutamong lam MUSQ. Nyoe harôh neuteupeue bahwa Aceh uroe nyoe 200% RI. Sigohlom beudamai, sigohlom dimeunyeurah 100%. Uroe nyoe ka 200%. Pakon jeuet keu 200%? Karena pahlawan-pahlawan nyang tapeugah barokon adalah pahlawan Aceh, teunyata pahlawan RI. Dipeukong huköm Undang-Undang Dasar 1945 deungon Pancasila, ditamah lom deungon huköm Undang-Undang MU Helsinki. Nyoe keuh huköm nyang menyatakan droe adalah pahlawan RI. Beuneupaham ulôn droe. Nyoe na jeulaih lôn peugah. Nyoe ka hai lôn tuléh sura. Hah? Lôn peujeulaih, lôn peujeulaih, peujeulaih. Hai lôn tuléh. Mungken nyoe na tanda-tanda peue lôn keuneuk woe bak Allah, neusambong jih ureuëng droe. Nyan barô neuteupeue bahwa Syeki hana gob yue, hana gob bayeue. Nyan barô neuteupeue peue Syeki peugah beutôi. Nyan barô hana peureulée lé kon saát nyoe saban-saban tabeugeurak, syedara. Lôn hana peureulée na bangga-banggakan watée ka hana lé lôn. Nyoe harôh neupaham, syedara ulôn. Nyoe keuh teungoh na su lôn, teungoh na udeb lôn, saban-saban tameumaté-maté, tapeugét revolusi uroe nyoe. Nyoe ka habéh. Nyoe harôh neupaham. Wahai bansa lôn nyang di luwa nanggroe, nyoe ka asai ka teuingat keu ureuëng luwa nanggroe, nyoe ka meupèe-pèe lé ku. Kareuna ilôn insting lôn nyoe meusah lam geulinyueng ku. Asai ka teupeugah ureuëng luwa nanggroe nyoe, nyoe indikasi rayeuk that Teungku meutuah. Nyan 5 boh hon nyan indikasi rayeuk that nyan. Nyan dimeulok-lok droe, dimeu'en-meu'en, dijak bak restoran ngon keudutaan, peue kheun, KBRI nyan, KBRI nyoe. Nyan dimeuseunang-seunang, Allahu Akbar. Tapi bukan, peugah fitnah. Ha? Nyoe nyang lôn sangat menyakitkan lom nyoe. Leubeh menyakitkan nyang jeuet ka jeuet keu pahlawan. Nyoe akan jeuet regenerasi pahlawan RI nyoe. Nyoe meuhana bagah-bagah dipeugét seuruan revolusi, maka indikasi nyang tateubak nyoe, nyang feeling nyang, nyang insting lôn, nyang lalu rasakan lôn lé lôn, awak nyoe alah leubeh bahaya daripada nyang ka teujadi pengkhianat uroe nyoe. Nyoe pasal lôn peugah. Uroe nyoe ka lé lôn seungab, até lôn hai lôn theun, kareuna nyoe lam mata lôn, lam ulée lôn, lheueh laju, deuh laju. Nyoe kon lôn ureuëng keuramat, Teungku meutuah. Ha? Lôn kon ureuëng carông lôn habéh. Nyang lôn peugah deuh, deuh. Lagée lôn baca, syedara lôn mandum. Nyoe peue nyang asai ka teuingat kawal luwa nanggroe, sang-sang lam mata lôn awaknyan teungoh lam KBRI nyan. Ha? Teungoh na saboh agreement nyan. Ha? Dimeuhim keudroe. Masya Allah, ya Allah, ya Rahman Rahim. Semoga salah peue nyang lôn rasakan nyan. Semoga salah. Toh nyang kira-kira nyan salah, serukan revolusi. Detik nyoe serukan revolusi. Baru nyang lôn insting nyoe salah, kareuna lôn manusia. Hana mungken beutôi peue nyang lôn rasa mandum-mandum, nyang lôn rasa mandum-mandum nyoe. Nah, tapi nyang lôn rasa hanjeuet, asai ka lôn peugah ureuëng luwa nanggroe nyoe, saban lôn meupép-pép lagée lôn peugah pengkhianat nyoe. Pakon lôn hanjeuet lôn robah nyan? Kareuna lam ulée lôn, lôn kalon nyoe, lôn mata ulée ngon mata até lôn, lôn kalon, memang teujadi teungoh dimainkan nyoe, dipeubai deungon, dipeuulur-ulur watée, sehingga bansa Aceh bék lé beugeurak, maka dipeugét 5 boh hon. 2 boh hon mantong nyang teujadi, pak liak bansa Aceh, mupake sesama bansa. Apalagi 5 boh hon. Nyoe sangat menyakitkan, syedara. Leubeh menyakitkan nyang ka jeulaih-jeulaih ureuëng ka jeuet taeu nyan adalah pahlawan RI. Malik Mahmud, pahlawan RI. Muzakir Manaf, pahlawan RI. Di Darwis Jeunieb, pahlawan RI. Bék peugah-peugah lé nyang Panglima GAM. Si Kama, si Abu Radak, pahlawan RI. Dan nyang laén-laén nyang ka jeuet-jeuet keu bupati dan mandum gubunur-gubunur nyan, baik si Doktor Jenny nyan, ya, nyan ureuëng nyang khianati wali nyang leubeh nyata nyan. Nyan keuh hana peureulée kuceurita, leubeh bahaya lom kuceurita. Ha? Sampai wali diusé dari rumoh jih. Na jeulaih. Meukon geusambot lé Doktor Husaini Hasan, ka hana lé yum wali. Na soe teupeue? Han tapeugah, roh tapeugah hana peue pih. Roh tapeugah, paih bék tapeugah sampai troh ayat nyan. Tapi ureuëng droe ka neuteupeue, lôn yakin nyan ka neuteupeue. Kareuna ureuëng nyoe ka na teknologi, apalagi na neubaca cit lam buku-buku Doktor Husaini Hasan. Mungken jeulaih sekarang, walaupun hana geupeugah mandum. Ha? Nyoe lôn peugah nyang lôn teupeue berdasarkan rekomendasi, berdasarkan dari ureuëng nyang teupeurcaya. Nyoe syedara-syedara lôn, syedara lôn nyang meutuwah, syedara lôn nyang mubahgia. Lagée nyan mantong, mantong panyang watée, kareuna lôn sijeuem lôn peugah haba nyoe. Kru seumangat keu droeneuh mandum. Wan Grong-grong, Rilis Net, Doa Poma, Zahrul Aceh, Miswar. Nyoe nyang lôn sampaikan nyoe neucép-cép cit, syedara. Lôn manusia biasa. Huh? Pakon lôn peugah awaknyan ka jeuet keu pahlawan RI? Nyoe nyang meunyakitkan di ateueh sakét. Huh? Nyoe nyang hana peunah tarasa sakét, keucuali u akhirat singoh tarasa sakét. Nyoe nyang paleng sakét. Lheueh dipeumaté, lheueh dikeureubeunkan bansa. Huh? Muploh ribée dikeureubeunkan bansa. Huh? Kiban peuiksaan rumoh geudong. Hai, tabayangkan. Hanjeuet taceurita Teungku, iprok ie mata teuh. Meunyoe nyan taceurita kiban nyang geualami dari unsik-unsik tanyoe. Hanjeuet tabayangkan. Kiban teujadi di Arakundo, diikat. Hanjeuet tabayangkan. Hanjeuet taceurita, hansét watée dan meunan cit di Simpang Ka, di Bubare. Ci bayangkan, bayangkan sampai u Beutong Ateuek syedara lôn. Dan di Simpang Laweueng, ulama Laweueng Phon pun pernah terjadi cit. Nyan na nyang ék teudata, na nyang hana teudata. Meunan keureubeuen bansa teuh uroe nyoe. Ternyata awaknyan pahlawan RI, syedara lôn. Awaknyan peujuang RI rupanya awaknyan. Nyan nyang sangat menyakitkan. Keupeue yue muprang ureuëng beureugon? Meunyoe hanya sekedar jeuet keu jabatan, peureulée jabatan, peureulée peukaya. Hah? Hai nyang kheun mafia memang lagée nyan permainan. Hana mungken meunyoe kon lagée nyan dimeu'en, keu sisi hanjeuet. Nyan tingkat si Muzakir Manaf keu keuchik hana ka dipiléh. Mukadimah han lewat. Mantong neupeugah nyan panglima. Ha, ék tadeungoe lé beutôi-beutôi. Nyan panglima tibang. Nyan panglima pramuka. Harôh neupaham lé ureuëng droe syedara-syedara lôn. Paksa lôn peugah, hanjeuet lôn theun. Até keucil lôn han ibi theun. Lagée na bisikan neupeugah aju keudeh, apa pun risiko. Lôn ka lôn cok risiko nyoe syedara lôn. Syedara-syedara lôn, nyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Solusi jih revolusi. Keukuatan rakyat nyang hana tapeukeureubeuen bansa. Watée tapeugah revolusi ko, soe tanggung jaweueb? Soe ini? Meukeureubeuen gob, meukeureubeuen ini. Bék keureubeuen rakyat lom. Geutanyoe hana takeureubeuen bak geutanyoe lakée tanggung jaweueb. Nyang keureubeuen 30 ribée, 20 ribée hana lakée tanggung jaweueb. Nyoe nyang sangat menyakitkan uroe nyoe teujadi. Kiban di, Allahu Akbar. Nyang ka ikeureubeuen 30 ribée nyan hakon hana saboh kata-kata, payah lakée tanggung jaweueb, payah bi peungadilan keu awaknyan nyang ka ikoh-koh beudé. Bék neupeusalah bak lôn nyang hana lom korban. Tieb-tieb peujuangan na risiko, Teungku, pasti na korban nyan. Hah? Tapi nyoe korban hana korban nyang rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyoe hana raya that korban, hana luar biasa korban. Nyoe, tapi mandum nyan na risiko. Lôn ka siap lôn cok risiko. Lôn ka siap lôn pasang badan, apapun risiko. Nyoe, syedara-syedara lôn, apabila terjadi revolusi, maka hana ceh ramé that-that, 30 ribée, 50 ribée, 100 ribée ka meuwakili bansa Aceh, ka jeuet lom tapeugah nyoe merdeka, ka jeuet tapeugah lom Aceh di mata dunia, ka jeuet lom tapeugah tu nyang baca-baca buku nyang ka jeuet keu ié ubat dan ka jeuet neujieb keu ubat ekstasi roh nyan. Hah? Ka jeuet keu peunenang. Hah? Gob that weueh takalon wali, abéh geuketik buku tieb uroe Tuhan, watée ka neubaca kon meupupo darah, kon neulawan peungkhianat-peungkhianat nyang ka dikhianati wali uroe nyoe. Nyoe syedara-syedara, paksa lôn peugah sabe nyoe. Jroh Teungku Adat Aceh, Teungku Aan, Musprima, silakan soe nyang tamong diskusi laju, hana meudeh, lôn teubuka. Peue nyang na keusalahan lôn, peue nyang na neuteumé data-data nyang akurat teuntang lôn, teubuka, peugah laju, hana masalah. Pampang laju, hana masalah. Nyang bék na fitnah-fitnah lôn nyang hana sesuai deungon peue nyang data nyang neuteumé lé ureuëng droe langsong. Bék na asumsi, bék na cok pandangan-pandangan deungon cara ureuëng-ureuëng seumiki. Nyoe ka lôn peugah adalah lhée boh karakter beutateumé uroe nyoe. Karakter sebagai bansa Aceh nyang hana jeuet meutuka. Nyang keudua beutateupeue, kondisi di Aceh uroe nyoe adalah NKRI 200%. Arti undang-undang hukum, penegakan hukum mandum bak RI Teungku peugah. Bék na poh droe, bék na poh keureta apui, bacut-bacut lawan banyoe, priek nyoe, priek jéh, use nyoe, use jéh, nyan meuramah hana mandum. Apabila meu'en deungon kekerasan, saudara. Karena hukum RI, karena 200% dia dimenyerah lam RI, 200% hukum Indonesia. Yaitu nyang 100% NKRI berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945, Pancasila. Nyang saboh teuk adalah Undang-Undang MoU Helsinki nyang peungeuet rakyat ditamah deungon UUPA. Nyan keuh kheun 200% ureuëng laén. Nyoe keuh tembok untuk dihalang, dihadang, bék lé na geurakan-geurakan rakyat. Nyan keuh lôn peugah 200%. Maka lam 200% nyoe, bansa Aceh harôh neusadari nyan. Bék fanatik, buta, bék munafik, munafikun neupakai. Meunyoe nyan neupakai, keumah hana. Huh? Meuramah hana siuroe satu kali 24 jam meuramah. Bék na seunjata sikét, ka ya peugah-peugah, kutimbak nyoe, kutimbak jih, lawan pun habéh nyoe. Huh? Gob keukuatan luar biasa. Nyoe barokon talawan saboh, saboh sentral Indonesia. Uroe nyoe meulapék ngon ureuëng peujuang-peujuang RI uroe nyoe nyang na di Aceh. Nyan na muka. Dan saboh teuk beuneupeue ngon karakter dunia deungon na handphone, deungon na teknologi canggih. Lam handphone nyoe jeuet takalon kiban perkembangan dunia, kiban dipeugét saboh, peue kheun aksi-aksi revolusi dunia digunakan oleh kekuatan-kekuatan rakyat. Ha? Nyoe kheun adalah cara pike tokoh dunia. Nyoe kheun revolusi. Maka ureuëng-ureuëng droeneuh apabila tinggai di luwa, harus neuposisikan droeneuh adalah tokoh dunia, kon bak handphone, tapi droeneuh rasakan langsung. Nyoe nyang harus na karakter. Bék tinggai di Eropa lagée ureuëng tinggai lam bak pisang di laweue. Ha? Nyoe bék na pakai nyan, nyang kheun ortodok, maka nyang jeuet neukheun, "Ancam nyoe, ancam jih, teunak nyoe, teunak po jih." Ha? Akhé jih hana jeuet awai lé. Nyang neukheun adalah ortodok. Jadi geutanyoe nyoe bék, meunyoe gohlom ék tausie gob, bék tausie teungku. Hah? Nyoe harôh neupaham. Nyoe paksa lôn ulang-ulang. Bék dikira kha-kha that. Peue kha i luwa nanggroe, tapeugah haba i luwa nanggroe. Tausie po nyoe, tausie po nyoe, tateuna po nyoe, tateuna po jéh. Tapi lé hana tajok lé. Nyan geudeungoe menyiksa droe keudroe. Nyan tapeuseumpét geurak droe teuh. Keucuali meunan tapeugah use, meunan ureuëng tausie. Hana lé peugah kon. Nyoe harôh neupaham syedara, bék neugunakan pola-pola ortodok. Nyoe nyang lôn hadir untuk lôn kawai bansa lôn bék rayeuk lé keureubeuen. Nyoe kheun peuseulamat bansa, nyoe peuseulamat tanoh ié, nyoe peuseulamat agama. Bék sampoe bansa lôn keumah sia-sia mandum nyang ka keureubeuen 30.000 hana soe tanggung jaweueb. Akhé jih teuntra-teuntra nyang barokon tabiayai lé tanyoe dalam sigala hai, beudé aneuk beudé dan makan minum wayang rukok wayang, rupanya pahlawan RI na sakét. Na sakét nyan. Ék neubaca nyan. Nyoe kon kana lôn peugah ureuëng carông. Kana lôn fokus. Kana lôn ikuti laju. Kana lôn adalah ngon até lôn kalon, kon ngon ulée lôn kalon. Nyoe nyang teujadi syedara-syedara lôn. Beuneupham uroe-uroe nyoe. Ha? Jadi bék hana neupeupat peumasalahan. Maka tinggalkan perpecahan sesama geutanyoe uroe nyoe nyang ka muphom tamong lam revolusi. Soe barangkasoe ureuëng droe na keumampuan hana lé urat teumakot, tamong lam Dewan Revolusi. Karena Dewan Revolusi keuh nyang memberi penerangan penjelasan kepada bangsa, semoga bangsa bék teumakot, baru ék tagerakkan keukuatan rakyat, syedara lôn. Maka oleh sebab nyan keuh, bék lé jak peukong-peukong partai, bék lé jak peukong-peukong huköm-huköm nyang dunia, huköm-huköm nyang lôn peugah bunoe 200% nyan. Ha? Nyang neupaham. Karena dengan kehadiran partai uroe pecah belah bangsa, Teungku. Ha? Karena awaknyan jak mita péng, jak mita jabatan geutanyoe nyang karu di gampông. Nyoe uroe alhamdulillah. Seuteulah lôn beugeurak maté-matéan, hana lôn pré-pré, uroe han kalon lam gampông hana lé karu. Karena ka geuteupeue persoalan. Hana lé karu, hana lé jak meulet-let, jak puplueng-puplueng bendera partai, hana lé. Ka aman, alhamdulillah, alhamdulillah. Bék neukira hana maséh, geutanyoe meupép-pép nyoe, maséh. Jadi, karena lôn peugah konsep revolusi na dua boh hai nyang akan tacapai. Nyang saboh tapeugöt revolusi ideologi, takeumbalikan ideologi. Nyoe hana meucéh troh ureuëng u Banda Aceh. Nyoe kana teknologi. Nyoe u mandum seuluruh ditamong lam rumoh masyarakat mandum. Itamong lam rumoh bangsa mandum. Dan seluruh dunia itamong akan kembali kepada cara seumiké mereka dan cara cok mereka. Bék jak peuleumah-peuleumah mereka keureubeuen bangsa dum sia-sia. Ha? Cara cok mereka kiban? Nyoe keuh revolusi. Cara pike mereka, nyoe keuh cara beu-ék tageurakkan keukuatan rakyat. Nyoe keuh cara pike mereka nyang hana rayeuk keureubeuen bangsa. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara. Nyoe keuh nyang lôn peugah bunoe, cara berkampanye na dua boh makna sinan. Nyang saboh seucara takeumbalikan revolusi ideologi, nyang saboh teuk revolusi patriotisme. Bangsa harôh beurani, harôh tampil, harôh siap beusama-sama prang fisabilillah, siap jihad dan syahid. Nyoe dalam revolusi. Nyoe keuh nyang gohlom ék. Syedara-syedara lôn mandum. Nyoe keuh peureulée na dewan revolusi untuk menyampaikan nyoe. Seumusti jih nyoe keuh ulama di garéh depan, syedara lôn. Tapi pakon ho ka ulama-ulama tanyoe, ho teungku-teungku tanyoe. Watée tapeugah ilakée koh takue tu masalah-salah tu. Nyan ban ka jipeuhanco uroe nyoe. Huh? Ho ka? Pakon han geucok sikap di ureuëng nyan tu? Huh? Pakon gak peukuat partai lom? Nyan seubai nyan adalah benteng-benteng untuk menghalang, menghadang gerakan pike dan cok merdeka bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham syedara-syedara lôn tu. Maka oleh sebab nyoe uroe nyoe, ha? Han jeuet takheun, nyoe lôn hana lôn peuluwah keunan tu. Ban ka lôn peuluwah keunan bacut ka, ka lagée ureuëng laén lom. Nyang lôn maksud nyoe na dalam seujarah Aceh di masa dipeukheun di Aneuk Galong. Masa Chik di Tiro, lôn singkat lôn beuhaba. Geukumpôi para ulama di seujarah revolusi Aneuk Galong di Banda Aceh. Nyoe ulama nyang dong ikeue, nyoe ulama nyang geurakkan. Maka meugok-gok bansa Aceh geusiap prang fisabilillah jihad dan syahid. Tapi ureuëng ho ulama? Ho ka? Sedangkan awai ulama pada saat nyan meunyoe lôn baca dalam sejarah, lôn hana lôn baca masa nyan beuh, baca sejarah, maka lôn hai lôn buka sejarah. 103 droe ulama geukumpôi seluruh Aceh meunyoe lôn hana salah, atau leubeh-leubeh kureueng. Hah? Ék geugok-gok dan ék geulawan Beulanda hai dikuasai Kutaraja. Nyoe harôh neupaham lôn. Karena geugerakkan revolusi. Karena saat nyan Beulanda ka na nyang ditawan para sultan, diraja, dan nyang ka meunyeurah dan ka seterusnya. Tapi kemudian beudôh ulama di garis depan. Karena ulama adalah benteng terakhir dalam perjuangan fisabilillah, syedara lôn. Tapi ho ulama nyoe? Nyoe watée lôn kheun, keuneuk peugah salah, lôn peusalah ulama. Lôn tanyong ho mantong. Hana lôn peusalah beuh. Bèk teuh salah neuba hikayat lom. Nyoe nyang akan dimainkan di Syeki keu peusalah ulama. Hana, lôn tanyong ho. Kon lôn tanyong ho? Ho ka ulama. Sedangkan ulama neutudôh inoe di Aceh, 500 leubeh. 500 droe leubeh ulama. Tapi 500 droe ho, 500 droe ya ho ka. Até takeurong bak istana. Rupanya bak istana keudeh kon geupeugah revolusi. Nyoe lôn lakée meu'ah. Hana lôn kheun keu nan-nan ureuëng beuh. Hana lôn kheun. Seumoga lheueh ka teujadi, uroe nyoe peugöt lam revolusi. Lôn tainginkan bak saleuem takzim lah. Saleuem hana tatu'oh peugah lah. Peumulia keu para ulama. Ha? Lôn saleuem peumulia para ulama. Ha? Tapi nyoe lôn peugah, seumoga beumupat masalah. Tapi lôn hana lôn keucam ulama beuh. Bèk teuh salah paham lom nyoe. Nyoe hana lôn keucam ulama, malah tapeumulia, saleuem takzim keupada para ulama-ulama tuha nyang mantong udép geubri panyang umu lé Allah, beuseuhat dan keumbali lam revolusi. Ha? Maka dasar nyan, keutika ulama-ulama geutanyoe uroe nyoe hana lé siap di garéh depan, maka geutanyoe bansa Aceh ateueh nama soe mantong bansa Aceh, baik nyan santri, baik nyan teungku dayah, baik nyan teuntra, beudôh tapeugöt keukuatan revolusi. Karena revolusi nyoe, u mandum keukuatan na lam revolusi. Nyoe katakan revolusi. Nyoe kon saboh keukuatan. Nyoe harôh neupaham syedara lôn mandum. Jadi lagée nyan mantong, kru seumangat, ka troh sijeuem, kureueng 5 menit. Kemudian lôn sapa-sapa ureuëng droeneuh nyang gohlom lôn sapa, Teungku Mustafa Ismail, kru seumangat. Nyak Jah Badih dan lôn jamak ureuëng droe Teungku Saipul Geudong, lôn jamak nyang hana meuteumé seubut, Teungku Nazaruddin nyang aktif sabe, Arka Arzaya, Arka Arzayan, kru seumangat keu droeneuh, Afriza Rusli, Robert, dan u mandum ureuëng droeneuh bansa lôn, lôn hana beumaksud untuk lôn jak peureundah bansa lôn. Nyoe beumakna lôn angkat harkat martabat bansa lôn, hana keucuali. Nyoe deungoe, hana keucuali. Nyang keusoe, meunyoe takheun hana keucuali u mandum. Nyang tem jeuet droe, nyang tem bék gadôh droe, identitas. Ha, bék krisis identiti ikheun. Ha, ikheun. Ha? Meunyoe ka tatem droe keu basa lamiet, kiban ék taangkat lom. Ma meunyoe ureuëng droe hana neuteupeue teungoh jeuet keu bangsa, keu lamiet, bangkét keumbali. Nyan hana keucuali. Meuho kon basa hana keucuali? Berarti hana keucuali. Asai bansa Aceh nyang siap bergerak bersama-sama, nyang salah teutap jeuet tapeumeu'ah apabila dilakée meu'ah. Nyan ingat, apabila dilakée meu'ah, siap tapeumeu'ah bansa teuh. Tapi bék terus menerus jeuet keu pahlawan RI, terus menerus jeuet keu pahlawan RI sinan. Meunyoe uroe nyoe ka jeuet keu pahlawan RI, ka na jabatan. Ha? Nyan pahlawan RI keuh. Nyang sakét menyakitkan nyan keuh. Uroe nyoe di Ahim lom bak masa Aceh, deungon na partai kita merdeka. Peue peugah? Dengan ada partai lah, PA, kita akan ada bendera. Bui peugah. Nyan ipeungeut nyan keu lôn hai lôn theun teungku. Ladeh peugah lagée na, kita tidak merdeka lagi karena kita sudah menyerah. Hai, geutanyoe ka meunyeurah beuh, hana lé meurdehka, hana lé pike mantong nafsi-nafsi aju. Ikei jeuet mita jabatan kaya, ikah peue jeuet peugah, peugah ayue lagée nyan. Nyoe hai rhom ngon boh manok. Nyan keuh teumakot. Ha? Nyoe keuh hai jeuet peugah. Nyoe keuh nyang itôb salah ngon salah ayue aju. Sampai maté ipeugah keusalahan. Hai tem mengaku keusalahan. Nyoe kheun ureuëng-ureuëng nyang ka geutôb até, ya, khatamallahu ala qulubihim. Nyan keuh ka geutôb até. Nyan keuh ureuëng-ureuëng lagée nyan. Nyan munafikun kayue, nyan musyrikun kayue. Kareuna awaknyan jimeusumpah ngon Al-Qur'an. Ha? Tapi rela-rela lheueh dilanggeh sumpah, dikurbankan bansa, jak cok jeuet keu pahlawan RI nyang hana di dalam baiat dan sumpah. Nyoe lôn peutrang laju beuh. Awaknyan jeuet jilakée meuáh, kareuna hana dosa nyang hana akan teurampon. Asai geutanyoe tatobat. Tobat lam até jih, bék teutab di sinan. Kon deungon kata-kata, ngon até, ngon peukeurjaan tanyoe. Nyoe harôh neupaham syedara lôn. Kru seumangat keu ureuëng droe mandum. Mari geutanyoe bak ujong sabe-sabe tabaca Al-Fatihah.